Aphrangsi TK News kelang do-an arat aphan setame neli ahin pen kardom pajir-iklo, kardom. Neli birta thanbang Sarnung Erongpi. To tangte pini akenangsot abirta angton pen arju-ik sinang. Singhason constituency keparlo Langmili Bidya Sing Tokbi arong along koila mafia atum hidi lang kepon adong ke-orpichek ajok non hidi sai kachotiki apor mate sok ke apor lang kasiksak thedung kachetong. Lasi Langmili Bidya Sing Tokbi arong arat atum koila mafia atum aphan lang kili adong ke-orchek apot nangchiphurpi nangji pusi kehang padopon. Kedamtang ningkan ko-an pen lone Langmili Bidya Sing Tokbi arong arat atum hidi sai chotiki bom pensi hem rit chepangring-iklo. Bonta non koila mafia atum abang hidi lang kepon adong ke-orpichek ajok hidi sai chotiki longledetlo. Lasi prapjin pen koila mafia atum dong ke-orpithip apot nangchiphurpi nangji. Lapen nangchiphurpi serak non pusi sodak pen choningri padopon. Jongsi prapjin pen chiphurphe pulote Langmili Bidya Sing Tokbi arong arat thurpak pen chisongponji puta rong arat atum pen ningjepon. Lasi Singhason constituency EM mate non kedobom MP Amarsing Tisso aphan setame nangrapdun vektha pusi choningri alamthe pherangke athengno nangpachinidun. News Desk Report, TK News. Lasi neli ke MP sir, non kemanbom MP sir Amarsing Tisso alongle si klembom. Lasi ningkan kethom anbak lo neli kam klembom, benong tang nelitum theklong pronglo, ingram chailo. Lasi main a-culvert dak ta henodak lo, la koila abang so supply atum nangthangho pilap ajoine, kebonai noi puta nelitum chepu haihe. Bang bonai ta bonai ne, si dambom vangbomlo. Lasi neli ahin pen choningri abang ke hoklo tema mo, kalo sangho ningje ateng si ani om ke chonangkokji. MP sir ta bang khuli non, pini noi pusi bang kenamdun alongle lata, pana lakh a lakh ne bang kevar. Tame neli klempi dekhelo, pangram chailo non, nanglitum media atum ta theklong pronglo. Lasi irrigation alang ke ave pu alam kali. Amen canal amokha ta irrigation a-department aphan choningrilo je alanglitum ta duty nangchiklemkle pin, canal ta pangram chai aphrang EM sir kedo, EM sir irrigation a-department keklem ahut ason kalidet, atum ta theklong pronglo media atum ta, canal an ingram lap dak laplo, alangtum ihut ta vangve, dak mafia atum koson tong keklem one, koila mafia atum koson keklem one, chinine pin alanglitum ta. Noi culvert koson bhari bhari border pakthut thip thip koson itum rong so thai pola. Nang JCB pensi pakloji. Dak dak culvert ta main culvert EM sir alongle alongsi non ta tengthiplo, avedetlo culvert si non nanglitum media sir atum ta chinilo. Lasi neli choningri parlo je koila keklem atum ta lapu kali, alangtum det le kereng kali. Rat, Langmili arat, Disobai arat, dak ahidi kapuri an komse kom 18 ghor bak do. Area si. Laso alang pensi pudamsi ho Langmili ho. Enan ta leji ho chomna toklo. La irrigation alang pen sai kachotiki ahidi kadokave chiri ko-an do-ikji? Chiri ko-an ma lake all over pedang ke lake 20 hectare bak doji. Ke la rong ko-an si laso lake irrigation ho Disobai area lo lake. Ekdom Disobai. Oh, la Doloi Chingterang he, Moyadar he. Moyadar area an lo lake. Tangte labangso irrigation lang ito ya tovar bonchek pen irrigation department atum nangchelang ave, avelang ave, ave, theklongle, theklongle. Nangte dak chowkidar ta ave, mante mane khlasi ta ave. Mane lang kechek abang ta avelo, pu pangram chai melo. Aphrang EM sir dohut nang ke Ramsing Rongpi pu inut do. Labang te nangchelat voi. Labang non retire lo mene, Bokulia asor dei. Adoso asor labang ke chirang dia. Labang ke duty chiklem. Non abang ke komatong khalasi lo ne. Mane komatong chowkidar lo ne. Ingham anta heno laplo. Culvert anta heno lap jok pelang abang ave. Tangte nanglitum labangso sai kachotiki aphan lang kepadam aphan a-drain bon-ik cheklo, lasi jasemet pen nanglitum puthot ke lang kelong aphan irrigation department lapen koila keklem atum aphan nanglitum pilo rat choningri? Pensi chisong nangkok. Rat pen thurthe pu nangke inut banghini bet ke cheplangkle lake. Athema abang ta tangka kedo atumsi klem, koila atum ta. Ake rat ajakong ke pu nangke lake mungkin doji. Pen sorkar ajakong abang cherap un chenangpo. Lasi MP sir aphan choningri padikrimlo. Je amethang alongle ta do, rat alongle ta do. Lasi ason pangram chai ke chetherak meme road side ke. Nelitum ke khitiyok aso pindak, chotiki aso pindak. Bang jongsi klem noi pu tangte klempo. Bang jongsi klem nangne pu tangte klem nangne, pangram chai nangte pangram chaipo. Oke la nanglitum la Non la koila mafia atum aphan abang ke nanglitum abang la tovar abang la kener abang nangkesmar pivek nangji pusi nanglitum ahin pen abang kehang pon. Oh, nelitum abang ke lason lo rat pen hedi non nelitum Langmili arat cheparjupo nelitum abang chepeng chepengpo lapu kali kumarli pusi thanpo, tong asar along ta dak sorkari gaonbura ta do, ajat ta do. Neli ong apok lo, neli hopo apok lo sorkari gaonbura ta Bidya Sing Tokbi pu. Nangliphan ta nangtum ke than damdelang he. Tame ako ateng, ako amang. Tame la bang farm asor ta bang boundary wall nangchikuri channel asor ta drain nangpekanglo, road ta dolo, culvert ta dolo, tame culvert heno lap ajoine je lang ibang dekhelo. Bang lima. Anle ave putang di koson kheti choklem. Salam. Te kedamtang aningkan ta nanglitum kheti abang choklem. Avelo, avelo, la pangram chalo ke sar jo. Theklonglo bo. Pula hen ta son puri laplo. Ningkan ko-an dopo laso? Ningkan thom lo. La neli ke menpo si vardetpo pulo, nimpo he. MP sir aphan chingkilong mate nimpo si vardetpo pulo. La MP sir alongle adung si karjaplo, la kuru thepo lo. Lang ta lakh lakh achon nam alongle. Umat ke pu bi pikok heno dak renew aphan si jimal he. Lasi chokche detji. Lasi Disobai arat pensi neli ke chiningrilo. Lasi halaso culvert heno sar jo, lapu ta langdam un-e. Non lagi kon lunglo. Ata akai ke ako ke langdam phun. Kita non ke langdam do. Non itum langdam sini. Sir atum aphan ta chiningri dunlo, pen irrigation department aphan ta chiningrilo, pen MP sir aphan thot sitame chiningri padik rinlo, pen ilitum chinghon mai sitame ako ke secretary bai dolo, la pang secretary aphan ta chiningri padik rinlo, ya ako ateng ako amang. Ini tu nangtu keteng pen, ilitum aphan ta nangpachoklem lang hubida nangpi asonte department asor aphan ta chiningri parlo, tong tong sikot pen apor ta bitelo apot, chili ta var-etlo. Ante non pini 5 June, July anlo. Lasi itum aru le des tame August, 15 August aphrang ke enai. Lasi department asor aphan lo, pen MP sir lo, pen pu baideo aphan chiningri parpiklo lasi, tong sikot pen la koila kepon kevang atum aphan culvert sitame, ke orthe ba culvert abang, keselam keprapji aphan chiningri parpiklo. Alang anordong ke laheno ma? Alang anordong ke laheno. Non dak third culvert lo. Non koila field adung si dolo. Non itum ta dora pelo. An bang abdelo. Koila ini la, ini culvert keteng thiba jone si koila ta kepon bang hubida lo, sitame itum kheti choklem bang hubida bida lo. Ase. Nanglitum abang la, non abang ke koila mafia atum abang ke la culvert abang nangche porpi serak nangpo pusi nangtum abang. Oh, lason lo, nelitum abang ke, oh, nelitum abang rat atum abang ke chiningri parlo je, jarbo sai ta nangne. Tame alangtum hubida ta hubida lo, nelitum hubida ta nangpinot, barikha ke nelitum hubida lo. Ading ke hon abang ke alangtum hubida lo. Culvert abdelo. Culvert alangtum ta kepon ya, ponlo. Tame non kheti apor lo mati sar atum de. Lasi kheti apor bodang te nelitum ta cuti ching hon nangkok. Lasi pu department asor aphan ta chiningrilo, pu koila mafia atum aphan ta chiningrilo. Lasi jarbo sai ke lo, itum Karbi si jarbo sai choji. Oh, nangtum dege bangji. Lasi ali ta ave, lasi itum ta hubida nangpinot. Ye dak hectare hectare hidi si do. Lasi culvert abang ekdom immediately. Oke, cemona ra, kai ateng kai mang lang padi krong no. Ante chiningri parlo sorkar aphan ta. Ante pu koila mafia atum. Nangli okpran along diabetes, sugar, gastric, lapen piles, blood pressure lasonsi pokso pokkang akeso, rikeng katimi, kelak keleng, phu arlo kachorot, an kecho thekthe, barpi barso damnodak, lapuson akesung do-ikma? Jongsi nangli okpran along lapuson akesung kachetong mate kachechak nangdokok pulote, paderdepin pen Amar Jivan adawai nanglitum kesodet atum aphan panongpi-iklo. Amar Jivan adawai kecho pen nanglitum lahai akeso pen jokpon-ikji. Diabetes, gastric, piles, blood pressure, pokso pokkang, kelak keleng, rikeng keso, katimi, phu arlo kachorot, an kecho thekthe, barpi barso damnodak, arlosomar atum akeso, lahaihui akeso pen sitame mepon-ikji. Lapen jongsi nangli kenangji pulote hem totlun pen nangli long-ikji. Kahumri nangji lake 7552065578 mate 7002655078 along humri-iknon.